Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa banmandum, nibak uroe nyang berbahagia nyoe ka meurumpok lom deungon kamoe di dalam acara Ratoh di Aceh TV. Nah, kemudian ratoh bak siot uroe nyang berbahagia nyoe, ureueng chik ban meutuah, uroe nyoe uroe keu-24 buleuen puasa. Insya Allah, mudah-mudahan geutanyoe nyang peubuet ka seulamat neubri lé Allah. Ureueng nyang tinggai ka rugoe ka gabai ka neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Apabila geutanyoe taibadat kepada Allah, apabila geutanyoe tapuasa, tapatuh patéh peurintah Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe mendapat kemenangan. Tapi apabila manusia melanggar perintah Allah, manusia akan terbengkalai óh akibatnya. Maka ibarat kapai buleuen Ramadhan nyoe 24 uroe nyang ka jiteungoh kapai bak peulabohan dunia adalah kapai Ramadhan. Setiap manusia, ureueng nyang beriman pada Allah Subhanahu wa Taala, makhluk Allah di muka bumoe, bagi manusia, banmandum pato barang. Peue barang tapato? Kapai pasti diterima. Peue barang tapato dalam kama ureueng chik ban meutuah, pasti diterima oleh kapai. Cuman diba óh akhé teungoh. Pajan jiwoe, nyoe ka udeb meusen. Ka udeb meusen, bak uroe keu-10, uroe teungoh bak 6.30, kapai jibeurangkat u peulabohan syeuruga. Meuninggai teulok peulabohan dunia, menuju peulabohan syeuruga. Kapan meuriwang lagi? 11 buleuen ukeue. Barô trok lam kapai bak peulabohan dunia. Nah, hana lé. Alhamdulillah, wahé ureueng rakan, buleuen Ramadhan nyang that mulia ka 24, wahé taulan. Buleuen Ramadhan ka trok bak gata, meunyoe tapeubuet pahala bak Tuhan. Meunyoe tatinggai tanyoe meudesya, singoh neutuntot di peungadilan, di mahkamah Tuhan di Yaumil Mahsyar. Ureueng nyang peubuet dapat keumeunangan. Oleh seubab nyan, hai rakan ban nyang na, ureueng nyang hana peubuet, nyang geuabaikan, le that geutinggai buleuen puasa. Kareuna meulanggar saboh peurintah Tuhan, ka geuabaikan lé Yahwa Makwa. Bak uroe akhirat, ka na lam catatan, neungieng di tinan peukeurjaan gata. Nyang tan puasa ka meurét tinan, nyang peugét keukasoan pih meunan cit rupa. Kareuna buleuen puasa gobnyan geuabaikan, leupah tasayang óh akhé masa. Jinoe mantong udeb, bungong keumang, cit beumacam-macam geutanyoe keureuja. Bak saboh watée lôb lam kuburan, nyang taabaikan meunyeusai teuka. Ulama peugah beusa takeurban, pakriban macam, wahé syedara. Meunyoe tapatéh peurintah Tuhan, nyan keuh ajaran dalam agama. Tanyoe ibadat, tobat keu Tuhan, neubri amponan di padang mahsyar. Uroe akhirat han susah curbang, meudapat keumeunangan dalam uroe ka. Liwaul Hamdi ka neuseudiakan payong janjongan keubiet that raya. Ureuëng meudesya han trok jak keunan, meunan kheueh macam wahé syedara. Kareuna beurlumbur desya wahé rakan, kareuna le that kalang masa lam donya, payah that tapeugléh hai Teungku Sultan, kareuna geupeusan geutah bak nala. Han gleh ngon sabon wahé rakan, payah taabaikan, payah tatunjang taubat nasuha. Meunyoe han tapatéh wahé rakan, meunan kheueh macam óh akhé masa. Sabé tieb uroe tataubat pitan, nyang na taabaikan beurlumbur desya. Óh watée maté uroe singoh cuba neupeukirakan, pakriban macam wahé syedara. Kareuna buleuen puasa, buleuen taubatan, neubri ilham keu manusia. Nyoe buleuen peuamphon uroe ngon malam keupada rakan nyang tem takwa, nyang han tem peubuet nyang meu'en curang, beurmacam-macam aneka rupa. Gobnyan meuteumé singoh cut bang, hana keumeunangan óh akhé masa. Alhamdulillah neubri lé Tuhan. Uroe ngon malam beurayeuk saba, mari geutanyoe hai rakan-rakan, buleuen Ramadhan beuneupuasa. Allah, Allahu Allah. Allah, Allah, Allahu Rabbi. Saleh keu pakri. Saleh keu pakri umat lam donya. Sinoe lam donya, sinoe lam donya. Sinoe lam donya raya meuungki bagi atau nuraka. Buleuen Ramadhan, buleuen nyang suci, beudôh abi bandum puasa. Buleuen Ramadhan, buleuen nyang suci, beudôh abi tanyoe puasa. Awak beta-beta laloe, batumpo-tumpo judi. Inong nyang tari, gadôh-gadôh ngon babah, bèk neumeu'en pakoe. Allah nibak buleuen suci, desya barabi meulipat ganda. Oleh seubab nyan, wahé rakan, inong ngon agam beuna puasa. Oleh seubab nyan, wahé rakan, inong ngon agam beuna puasa. Nyoe buleuen tobat neubri lé Tuhan keupada insan ateueh rhueng donya. Buleuen taubat Allah neubri lé Tuhan taatan bak buleuen puasa. Puasa gaki, puasa jaroe, lheueh nyan dudoe puasa mata. Puasa gaki, puasa jaroe, lheueh nyan dudoe puasa mata. Bandum dipuasa bak tuboh geutanyoe, jilub uroe wajéb tabuka. Bandum jipuasa bak tuboh geutanyoe, jilôh uroe wajéb tabuka. Ramadan, Ramadan, beudôh hai bang puasa. Ramadan, Ramadan, beudôh hai bang puasa. Bèk keunan, bèk keunan jan, hai peurintah Tuhan neuyue bak gata. Bèk keunan, bèk keunan jan, peurintah Tuhan geuyue bak gata. Deungoe lôn kisah, buleuen lhèe uroe, ubé lhèe jaroe, malaikat ba hamba sithon-sithon peurintah Tuhan. Ramadan neuyue puasa. Sithon-sithon buleuen Ramadan, peurintah Tuhan neuyue puasa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Neubri mudah pada manusia, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, neubri mudah pada manusia. Pintoe raseuki Allah neupeuha, neukeubah teumpat seunia. Pintoe raseuki Allah neupeuha, bak mudah raseuki hamba, ya Allah. Bak buleuen suci, buleuen Ramadan, Lailatul Qadar Tuhan janji na, hana tateupeue aléh peue malam. Meunan neubayang para ulama, meukon 21, 22 lheueh nyan, 23 teuma, 24 pih na, bak 25 nyan kadang di sinan, bak 26 meunan cit rupa, sampoe 'an geunab 30, wahé rakan. Lailatul Qadar Allah janji na, keu toh nyang geujok nyan ulé Tuhan, umat lam alam inong ngon dara.